Helo, shwmai a chroeso I sesiwn ffitrwydd gyda fi, Elin Williams o Winning with AY. Diolch yn fawr iawn I mentoriaeth Rhondda Cyntaf am fy ngwahoddi atoch chi heddi. A Rhondda Cyntaf, dwi'n barod amdano chi. Nawr, beth ni'n mynd I fod yn neud heddi? Wel, heddi, ni'n mynd I fod yn dysgu sut I wneud y sgwat perffaith. Nawr, dwi newydd ddefnyddio'r gair perffaith, a falle dylen ni ddim fod wedi defnyddio'r gair na, achos mae gyd am dysgu, mae gyd am ymarfer, a dwi'n siŵr wrth I chi ymarfer y symudiad drosodd, mi fyddwch chi yn tymlo llawer yn fwy hyderus erbyn y ddiwedd y sesiwn yma gyda sut I wneud sgwat. Nawr, dwi'n barod amdano chi, gobeithio bod chi yn barod amdano I, felly dwi'n mynd I godi ar fy nhraed. Ffantastig. Nawr te, y sgwat. Mae'r sgwat yn mynd I fod yn gweithio'r coesau. Felly, y quads, y hamstrings, y glutes, sef y pen ôl. Felly, mae'n bwysig i'n bod ni yn canolbwyntio gyda sut I wneud y symudiad yn ofalus. Nawr, beth dwi am I chi wneud yn gyntaf yw, dwi am I chi roi eich coesau ar led fel I bod nhw mewn llinell gyda'ch ysgwyddau chi. Felly ddim allan yn bell a ddim I fewn yn agos chwaith. Mewn llinell bach hyfryd gyda'ch ysgwyddau chi. Nawr, fel ych chi'n gweld, mae fy nhraed I yn pwyntio syth tuag atoch chi, mae'r pengliniau yn pwyntio syth tuag atoch chi, a mae'r corff yn gwynebu syth ymlaen hefyd. A dwi'n sefyll yn brwd ac yn dal hefyd. Nawr, beth dwi'n mynd I wneud nesaf yw, dwi'n mynd I ddangos I chi sut I gwneud y sgwat. Felly fi'n mynd I fynd yn dawel am unwaith, a dwi am I chi wylio yn unig. Felly fel ych chi'n gweld, sori na, fi ath y mor dywel yn dweud. Felly fel ych chi'n gweld, mae'r trad a'r pengliniau yn pwyntio syth ymlaen a dwi'n plygu'r pengliniau. Nawr fel ych chi'n gweld, dwi'n plygu'r pengliniau mor bell a dwi'n gallu mynd gan gofio I cadw blan y corff I fyny yn syth. Felly dwi'n mynd I droi i'r ochr, I chi cael gweld o'r ochr eto. Iawn, felly fel chi'n gallu gweld, mae fy nghorff wedi plygu ymlaen ychydig. Iawn, dyn ni ddim syth I fyny, ond dyn ni ddim wedi plygu dyston gyfan gwbl. Iawn, ni yn pwyso ymlaen ychydig, plygu'r coesau a nôl I fyny yn syth. Nawr, beth am y gwaith ynadlu dwi'n siŵr chi'n gofyn I fi. Felly, be ni'n mynd I wneud yw, wrth I ni blygu'r coesau, dyma pryd I ni'n ynadlu I fewn. Felly ni'n ynadlu mewn, ac wrth I ni ddod nôl I fyny, dyma pryd ni'n ynadlu allan. Felly ynadlu mewn, ynadlu allan, ynadlu fewn, ynadlu allan. Ac wrth I chi wthio nôl I fyny, rydych chi'n defnyddio'ch trad chi, y pŵer sydd yn eich trad chi, I wthio eich hunan nôl I fyny. A dyna ni, dyna sut I wneud y sgwat perffaith. Felly beth am I ni drial I gyd gyda'n gilydd. Felly, cam cyntaf, rowch eich trad ar led gan gofio I bod nhw mewn llinell bach hyfryd gyda'ch ysgwyddau chi. Gnewch yn siŵr bod y trad yn pwyntio syth ymlaen, pengliniau yn pwyntio syth ymlaen, corff yn pwyntio syth ymlaen, a gwynwch boes bach, mae'n hyfryd I gael bod yma. Wedyn dwi'n mynd I roi fy nwylo I o'n mlaen I. Nawr sy'n rhaid I chi gallwch chi roi nhw wrth eich ochr os ych chi am, ond dwi'n licio roi nhw fan hyn. Wedyn, ni'n mynd I blygu, nadlu fewn, ac ymestyn, ynadlu allan. Ynadlu mewn, ynadlu allan, gan gofio I blygu, cadw'r corff I fyny, cefen syth bach hyfryd, bant ni 5 rep os gwelwch yn dda, 3, 2, 1, coni off. Dyma rhif 1, ac I fyny, rhif 2, ac I fyny, rhif 3, ac I fyny,
rhif 4, ac i fyny, dyma'r un ola, rhif 5, ac i fyny. Ta-da! A dyna chi wedi wneud symudiad rhif 1 yn barod, y Sgwat. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod ata i heddi fi yw Elin Williams o Winning with the Y. Fe allwch chi ynilyn ni ar Instagram o dan Elin Williams, ar Facebook, Twitter a LinkedIn ar Winning with the Y, neu allwch chi wneud bostio i os oes gyda chi unrhyw gwestiwn ar winningwithy@gmail.com. Da iawn chi wedi wneud yn ffantastig. Ta!